Liiga palju kasutajanimesid ja paroole, mida meeles pidada. Koolielu teeb mugavamaks identiteedilahendus Harid. Ühe kontoga saab sisse logida paljudesse hariduse e-teenustesse. Näiteks e-kool, Opik, EIS, e-koolikott, haridusportaal, Eliis ja Tahvel. Haridiga saad luua turvalise ligipääsuga lastele, kellel puudub veel õigus ise kontosid luua. Harid teeb lihtsamaks kooli IT-inimeste töö. See võimaldab kasutajaid hallata ühes kohas. Kasutajad sünkroonitakse nii Google'isse, Microsofti kui ka koolisüsteemidesse. Harid vahetab andmeid ka rahvastikuregistri ja Eesti hariduse infosüsteemiga, andes kasutajale rollipõhiseid õigusi. Harid on turvaline ja mugav. Liitu Haridiga! Rohkem infot harid.ee